Hoolivust ei ole kunagi liiga palju. Armastusest ei saa kunagi küllalt. Hoolid teistest, hoolitakse sinust. Suudad armastada, saad ka vastu armastust. Ligi aasta tagasi avas Meiela Võrus Lembitu tänaval töökeskuse ja mullu maikuus Jüri tänaval kodu intellektipuudega noortele, kes on lõpetanud kooli, valmis kodunt lahkuma, koos teiste eakaaslastega elama ning üheskoos toetatud tööturule minema. Täna pakub Meiela töökeskus Sotsiaalkindlustusameti kaastoel töötamise toetamise teenust 10 intellektipuudega noorele, keda juhendavad vastava väljaõppe saanud tegevusjuhendajad. 4 päeval nädalas tehakse kas savitöid, kootakse kangastel, õmmeldakse või tegeldakse muu käsitööga. Oma toodangut müüakse koha peal ja tellimuste alusel. Meiela kodus elab 8 intellektipuudega noort. Osa teenustest tasub Sotsiaalkindlustusamet, teise osa elanik oma pensionist. Koos ööpäeva ringsete juhendatega valmistatakse süüa, käiakse väljas ja üritustel ning reedeti Järve koolis rehabilitatsiooniteenustel. Argipäeviti lähevad noored tööle nagu kõik inimesed. Töötatakse kella 9-16. Noorte ühise kodu sisustamisele on kaasa aidanud vanemad, Meiela liikmed, Võru linnavalitsus ja head toetajad. September 2014 alustas Võru Järve kool koostöös sihtasutuse Tartu Kliinikumi lastefondi ja Võru linnavalitsusega hoiukodu teenuste pakkumist sügava ja raske puudega lastele, et vabastada nende vanemad pereliikme ööpäevaringsest hooldusest. Täna on Järve kooli juurde loodud hoiukodu pärast õppetööd toeks 3 kõrgendatud hooldusvajadusega lapsele. Me läheme vaatama ühte hoiukodu tuba, kus ööbib meil siis sügava puudega õpilane, kes vajab siis ööpäevaringset hooldust. Selle lapse hoolde hoiukodu toomise eesmärk on just see, et vabastada siis pereliikmed omast hooldamisest ja pereliikmed saavad elada siis täisväärtuslikku elu ja minna tööle. Ja hoiukodu on ikka tehtud nii, et on nagu kodu mugav, kubane, et laps tunneb ennast nagu kodus. Seejuures pakutakse ka tugiteenuseid, lastele erinevaid teraapiaid ning nende vanematele sotsiaalnõustamist, lõppeesmärgiks võimaldada vanemate rutiinist välja tulla ja neid oma murega mitte üksi jätta. Võroliina tegu 2014 on Meiela töökeskuse kodu avamine intellektipuudega inimestele ning Järve koolis sügava ja raske puudega lastele hoiukodu avamine.